Community Radio na Falcon 96 number 3 FM metsotso ya tshelela fela go itšwela area le somente 6 minutes after the hour 11 o'clock le nako ke le no la pitšhentše kgolo gona ka mokare ga moago kgoparara wa MCRS Media House ka le bitšo ke nna morwa motšha Maubane ka kapa ya radio the pusher man ka kapa ya radio the facilitator re a leboga ba rena ba lapa la bobedi ke ba ba gorogile motheletši gomme ke tlono ya gona ka mola go tloutša ba roka ka mofa sebaka gore a ba amogele le go ba tamiša semmušo ke moka ba re fegolele se borala prof a ke go tame malome ka kapa gape ke boe ke leboge bokokoši ba ba fihlile ke mangaka gešo ke re banna thobela batswadi baka le kae batswadi re gona tate le bo koko ba babedi a re thome ka mola mathomong ka mola go ne go koko ka gona koko le kae re gona koko ke mang o tswa kae gae ke nna mama Khabane mamane ka mmamane mma go rena ka mo ke nna Mariama Khabane mamane ka mmamane tate mogolo nna ke Petros Makhabane e fela ba bantši ba tlaetse Mokebisa mara ke nickname ntate mogolo. All right, thank you. Koko bothata bo kae ka gae re nape re tsene ditabeng bothata ngwana ka tse gore ke tla bolelang ka lesang re ka lapeng mara bophelo a bo gona yo swara dikgago ga ke tse gore molato ke eng jale ga re dutse ka mo lapeng bana ba raoma nke re ga pitšentše kgolo re kwa ka montle gore na go diragalang ka gore gore o bona se semaka se a feta thoma se sengwe bona se semaka se a feta jale re tle go kgopela gore na maele ke eng re ka dira jwang gore re gwa re tloga kae re ya kae jalo a se ka ba le lenyatso ke no re go bona ke re marelantšhaetša ka re mmele a ka go tlhakatlhaka ena lampotsa ka nako fela mara ke tlaya ke bone semakanyana ka gae mara ke semaka se semakanyana o boneng koko la bohlano ga re le ka mo gae ge re tsoga ke re tswedi ka montla ke tswela ka montle ke re ko go tša mollo ka bo 5:30 ga ke boela ka mongako ke laetile kerese ke tša leswielana ke re ke a swiela ke no kwa ngwana re mmagape tla ka lebelo ke boela morago ke kera motse wa gagata ka labohlano jalo ga ke re ke lebeletše a ke kgone o tseba gore na go senyegile a go e tla kae ke re senyane o ro e swere lelakane ga ke tsebe ntlo e swele ka moka ga gona selo ga gona le ge e ka bang ga gona selo e be no ba ka mora re dula ka mo go yona ntlonyana yone nngwe gona ka mothoko mara e dula mošimane ka ngwana ka wa mošimane bale a ke re ntlo ya swa gore ke pala le go tlhaba mokgoši ga gona ntho e ke e dirileng ke tima re ga bulela tanka re ga metsi ra tima wa bana ba sekolo ba bangwe ba tsena batho ba tsena ba di-taxi ba le ka gore ba tima ga ba tima o ka re ba butšetša wa swara wa ba fitlha masenke jale mo ke leng gona ga ke ne maatla bila ke ne polelo kore a ke tse gore ke reng ena ga ba ra reng pitšentše kgolong ke re no kwa gongwe ba ka re fa maele ke bone le gore a ba rela ka re go ka ba jwa re beke e tlang ka re a ke ne maatla a ke ne moko ba ra wa mma ka ga šetše re ba boditše
ba re fetotša re tsamaye jwale ka ge bilawa motho wa Moremaetla a tlo re rwala retla jwale ga ke tsebe ba kone ga ke tsebe gore na mmono ko boneng eno ba phefo gore ke modimo gore ke badimo ke tlabegile gore ke no ba mo tlabegong a ke tsebe pele morago ebile tlhaloganya ka ebile a e kgone go swara gore go diregile eng ke se ke se boneng ge e le malwetse ona gona re sepela ka ona mara o mmono o ntšhošitše o ntšhošitše ka gore ka mongakong be e tloga e le thoto ke tšhaba go robala ka mo ngakonyano mogoloki ka gore a kere ke mosadi a bobedi nna ka lapeng wa mathomo ile a sepeng ya le mogalabe a re ga robala ka kry-a le gore ke šetse le ngwana wa mmamogolo ke ituletše le bona ka mogae jwale ba montšhetša ka mo ore mmono mo gore go senyagile kae ga ke tsebe tlou tša baroka no ra gore a ke kwešiše mokoko ge ba go nyala o nyala ke mogalabe o go nyetse ya go tsentšha ka lapeng la mmamogolo ka ga mokgekolo mogalabe wa gago ke phejane ka gae mo baneng ba masogana aowa kwa boraro and then wena o go tšere ya go tsentšha ka lapeng la motswadi wa gage re be re dula ka gona ka moka and then wena lapa la gago le kae lapa la ka nna ke dutse ka dula ka bajwa ge ke bajwa ba ntšha ka difate ge ke boa ka fitlha ka tsena ka mo mara ka šuthanyana e be le motse o mogolo ka šuthanyana ka dula ka mothoko ko dutse ke bereka ke boa gae ka tloga ka ya Loufante ka waga gona gore ke berekele bana ke boa gae jwale go kera gore jwalo mokgekolo o ka re ba belaela gore ke boe gae ka no tlašetša ke ngwana yena o ke nenna yo wa mošimane ga a tlaša ka kera le gore jwalo nte a e tlašang ge re tswa ka difate ba rawa ngwano boelang gae ba belaela ba re a wa swanela go ka bo a re dienso batswadi ne ke 11:14 go njwale ene taba tša koko go ya ka tsebe tšaka le kgopolo ya ka a di hlake gabotse and re tlo re mola nako e tsamaile ya ba gona di thoma go tlharamologa gabotse and then ya ba gore nako ga e sa re dumelela koko ke be ke duma o ka re o ka hlalosa taba kore mathata a lapa la gago straight and then ge e ka ba mohlho mongwe ka baka la bogolo wa gakanega go neletše o ka reng a o kgone go di beya gabotse ba go thuše ka mothokotše gore re tle re kgoneng gore before nako e fela and then taba tša koko re be re di kwele ka moka ke a leboga ewa jwale ka boa ka tla ka dula gape gae gona mo lotong ya mokgalara ke buša ke gore ke nagana gore ke sedimo ka gore ba ka no go botša ka mokgwa ba go botša ka mokgwa nako ngwe le badimo ka boa fitlha mokgekolo rabo ke be ke re o seke wa tswa o dule ka mo gae ka gore ge o tswa re tlo boloka ke mang ka ra wa re dingwetše re le ba dimma nna be ke nyaka go no bereka ke robala gae ke tlhokomela bana aowa ka šutha ka mola a kere poloto ke kgolo ka boela ka thoko ka dula moo jwalo ke ka gona ka gaka ka moo jwalo mmamogolo yena ba tšwela iperekela a napa a tšwele le yena a tsamaile ke re jwalo mosadi ke mosadi tše ntšhi a ke nyake go di tlhaloša
jwale o ile ga e robala ka oro ke latlhegetše ke tlhaloganyo oro ke berekile ga botsa ga ke tsebe ka gore ke be ke šetše jalo go no be ke šetše ke nnoši tara mo betši ba bangwe ba ba phatlaletše jalo nna ka lebaka la gore ke a tseba malwetši a mmelaka ka no kgotelela go fitlhelela le kgono ke tlo wela le ke mathata a mohuta jalo ga ke tsebe gore ke dirile bošaedi kgotsa ke dirile gabotse ke mo ke sa tsebeng ka be ke etswa ka mola ngakong ke dula ka mo ngwakwanong ko wa geleng a ke re ke robetse ke a tlhaselwa ke re ke robetse ke a tlhasela ka topa marathana ka moka ka dula le ona ka jalo ga ke tsebe gore ke tlhaloshe jwang gore o ka re ke motlalelong ga ke tsebe gore ke tlhaloshe jwang ke go kwele koko koko o nyetse go felelela ke nyetswe ke tlhabile ke re le motlhoko o nyalla gona ka molapeng la mmatswalago alright bana ba mogalabe ba mosadi o mogolo ba kae o sale a sepela ya ga sekomane a no thitšwa ke go thitšwa a tla le ngwana jalo a wadaramo ya bolelwa ya fela ke se ka se ga bo bona ya bolelwa ya fela nna ke mopedi bona ke matšhakana ba ge le bona ba gana ba rawa basadi ba swantse ba no dula ka moka a wa yena napa ganne go boa gae ka dula le soana le go le dula ka moka ka lapeng la mmatswale wa lena mo la mogalabe sephejane ke tswele nna ba ile ba mpusha lo fantene ka fitla ka se ka boela ka ku ka shutha ka agela ku a moragonyana ke nyaka go no kwešiša gore koko go boeng le buile le dula ka lapeng la gago go ba ka lapeng la mmatswalago go ba ka lapeng la mmamogolo wa bana ba gago wa sepetšeng ke le ka gaka bana bao ba bušitšwe ka ga gago le mosadi wo a wa sa ka tlha sa boa yena ngwana wo mogolo ke be ke dula le yena go dišitše ke nna o belegetšwe matsogong aka okay go go kwele jwale a re tsene tabeng kukuši yona wa ba jwa ga jwale godimo ga bolwetši go okeditše mollo o tlileng ka gare ga lapa wa napa wa tshwenya kgopolo kudu kgopolo ga go ge ga e sa kgona go ka khutša ka lebaka la bohloko ba seo se boneng mama le ka tlaleletša mantšu a koko kae nna nka tlaleletša mantšu a koko nna ke ngwana wa koko wa mathomo and then ke ile ka bona gore ka mogae ra gona and go na le bana ka tsenya ka la setele mohlanga so mo gae mo ke thomile go tla ka June ke thutše June July August September October mo gare a re mayele ke a tsamaya go boela morago a re awa o ka se tsamaya wa ntlogela mo gae go le so ka re mo gae ga ke na bophelo mo gae go tlhakatlhakane re phela ka malwetši boroko ga bo bona so ke bona gore ke tsamaye le wena ke khutšiše tlhaloganyo ka re okay a re tsamaye ra tsamaye le mama ra ya kua le re fitlha kua o ka re ke beke le half a be a šitša re jale ke ina fe o plase re šile ngwana sekolo kua o yo wane ra boa re seno re boa re buile e le la bobedi ge re fitlha ka mo gae ra fitlha ra tsena ra dula re seno re dula re buile la bobedi la boraro la bone montshegare re itswile ra ka montle re seno re itswa ra ka montle ke tswile nna ka toilet o sa robetse ka montlong e kgolo napile mama o re o kwa leswikana ka godimo ga ntlo le re pho nambile o re ke mang wa fošang leswika ka godimo ga ntlo re go na le motho o foša leswika a re ke kula leswikana le re pho ka godimo ga ntlo nna ke rile ke mfotola ka re mma leswikana tla be le foša ke mang ene
ka mo di magantla ga gona motlhare mo re ka reng maybe o itse ka lana a re mara leswika ke le kwelawa ebile o botsiša le boruri gore leswikana le lwetseng ka mola le kwana gape le re awa leswikana nna re le kwele mara a re tse gore ke leswikana o re ke eng e seng gale e be go namela gogo ya mokokomola ke la bone awa napile re dutse mola napile boruri gore gone le ka re o rile go nametse go wetse leswikana ka godimo ga ntlo mokoko o nametse mo godimo ga ntlo wa go bona na o tseba kang gore maybe mokoko ko ona na a wa ra no itse ka mokgwa ra e fetiša ka mokgwa wa tlhoka bothata ra dula a se no dula a wa ra tsamaya ra dia tšere di diang a wa la sobela ra robala forogo ke ga tsoga go tša ona mollola a thoma go ja yona ke re sa robela ngwana metsi ke ge e le gore nna ke dutse ka ntle boruri robetse ke ge jale ngwana a sekolo ke ena a ntsošitseng a re mo gonna a re mamogolo o dutse mara wa bona mošo o tswelelang ka molagampetena ebile a ke motšheke ke rae ke lebeletse phone nampile o re mamogolo ke bolele le wena napile ke tsoša tlhogo o re lebelela moši ka mola ge ke re ka nnete ka kry-e le gore moši wa kuelela napile ke phaya besprate ke re ge ke re ke kry-a e le mollo ke tema ka mofasa ga šetse o tshwere mtho mandras ke kgabo ya mollo jwale napile re ke tema le ngwane o la le o mongwe tšhomi ya go tlo feta motšea ba ya sekolo re tšhela metsi mola re ya tima re dirang mollo le napa e le kgabo napile ntlo ke ge e thoma go swa jwale e be le gore le batho ba tsena ba re thuša re tsoša le borura wa ra thušana mollo la ra o tima mara le gale mogekolo ka mola lapeng ga ipšhine ka selo ntate morena bophelo a bo gona o phela a šekela maoto dikrempe ditlhabi ga a robale bošego self le nna ga ke robale gona le sentse re fitlha mo labone ke na le 2 days ke sa robale borokwa a bogo le tlhaba ke le lebeletse so a ke tsebe gore ka mola gara motse go dira kore ka mola gara motse go na le phišo go tlhakatlhakana a re tsebe gore bothata ke a re phele monate bophelo a bo gona ke bola ke maoto last bruru o ba jutse ke ngwana ha se no ba jutsa ke ngwana ra tsamaya a founa ha se no founa a re le mo kae o re le mona seso sa le mo gae na ka re e ke mo gae a re okay so ke kgopela gore le loke ka gore ke tlotla ke tlo letša e le mantšiboana le bone ntho e le mantšiboana so go na le mo re tshwantseng re ya gona re kwa gore e ka ba e le gore bothata bana ke eng la e bona ka re a gona probleme e tla le nna vele le gale ke nyako tseba gore why tshwanetse re phele bophelo bo so a ka nnete a tla ka koloi ba tla ba rwala ra ya motsetse ko gona ka mo thabana a wa ra mo kry-a mogala ba modimo a bolela tša di bolelang wa kry-ga e le gore ka moo a di bolelang o bolela taba tša badimo gore bana ba tlhoša ke taba tša badimo ene le ka mola motseng bothata ke badimo mogekolo ga a lokišetša badimo sentse a thwasa ene ke gale gone le badimošetse ba kwatile badimošetse ba senya mogekolo a ga ndumba go nyakega ndumba bothata ke ndumba ka re ba re badimo ba ka ntle ba bola ke phefo yena kwa ngakong so o tshwanetse go lokišiwe le dilo tša mogalabo le yena o tšo thwasa mara dilo tša ga di loke o tshwanetse go lokiše taba badimo ka mola gae a badimo go agiwe ndumba eo badimo ba tle ka gae and then dilo di kgone go loka la e bona so ke ge ke muša ke re jwale nna ka re le nna ke a bajwa ge ke le so ka ge re tlile le nna ke kgopela gore mpone ka le lengwe leihlo ka re le nna ke kwa bohloko ke tshwenya ke maoto o ile a tshwantse a re botse e be e le lapa la ga Mkebisa le lapa la bo mosadi a bororaka re ile moo a re mo nna re sister wena nka se kgone gore ko o botse mo gare ga malapa a mabedi a re tsene ka mo ntlong ke kgwathile boruru ka re a re tsene ra tsena ka molangakong a monnola ya seno re dula molafatse mtatola a re monna wa bajwa ke a go bona wa bajwa
le gale ne ntse o bola ke maoto ke re ke nnete be ke bola ke maoto marena sample go tshwana le gone jwale gone le a ntlaisha ka re a ruruga a botlela a fisha a ke tsebe go diragalang a re maoto a gagwa o bethilo ka moleko ene o bethilweng ka moleko o bethilwe ka mogae la ikušiša so ka mogae ka botšiša borelo ka re mare ka mogae ke bethilwe ka mogae ke botšiša ntatola ka re ke bethilwe ka gešo ore ke bethilwe mohlanga na ka re ke dula mohlanga a re a o bethiwe mohlanga o bethilwe ka molapeng ke re mo yana ke re ke bethile ke mang ka molapeng ka re ka molapeng ke nna le mamaka le bana ba gešo so ka mogae ke betha ke mang a re tšeo di tla nyaka